Дала бохуш, дин лелош хила долуш болчу нахана юкъахь даьлла хила долуш долу питана. Зулам, оцу питанах, оцу зуламах вайна хила болуш болу эшам. ХӀун ду шуна аьлча, питане тоба ю вайна юкъахь. И хӀинца юкъара яра яц, яц. ХӀинца и питана туьйсуш хила болуш болу, и дин туьйсуш болуш болу нах вайна юкъахь лелаш бу. Ваххабистийн тоба ю иза. Вай хьалхарчу хила долуш долу кегий кӀор Ӏеха а деш, церан хьекъалш кега а деш, оцу имаманна а дуьхьал валалахь, хӀокху моллина а дуьхьал валалахь, цо дуьйцург бакъ дац хьуна, бакъдерг хӀара ду хьуна бохуш, харцонах бакъо а йина, бакъонах харцо а йина дезаш ду уьш. И бераш Ӏеха а деш. Цаьргал тӀаьхьа хила долуш долу, цара хӀун боху? Вирд даккхар хьарам ду боху цара. Дера хьехор хьарам ду боху. Мовлид дешар хьарам ду боху цара. ЧӀогӀа вовшах а кхетта, Дела Ӏахор хьарам ду боху цара. Сийлахь хила долуш долу Къуръан гӀо лахар хьарам ду боху цара. Пайхамарца гӀо лахар хьарам ду боху цара. Ширк ду боху цара. Уьш керста нах бу, и хӀума лелош берш мушрикинаш бу, мурдаш бу бохуш хила болуш болу нах. Бусулба а болуш, мурдаш бу бохуш болу, ткъа устазан тӀаьхьа бохуш хила болуш болу нах. Уьш мушрикин, керста нах бу, уьш байина хьаккхи дӀабаха беза боху цара. Церан кӀирш хьанал бу, уьш байа мегар ду, церан зударий хьанал бу, уьш байа мегар ду, уьш хьабаха мегар ду. Церан даьхний хьанал бу, уьш хьадаха мегар ду. Уьш вайна, вайна лерча хаза а хезна, вайна бӀаьргашна га а гина, цара фатваш луш, нах лаьцна фатваш луш, бен а дац, иза бусулба хилча а бен дац, иза суьйре хилча а бен дац, иза гӀалгӀа хилча а бен дац, иза нохчи хилча а бен дац. Цаьргал даьлла хила долуш долу питана, ах сов къам хӀаллакьхила дӀадаьлла вай. Ах сов къам хӀаллакьхила дӀадаьлла. ХӀинца тахана а карош бу байнарш мичахь бу ца хууш. Цхьаъ моргехь буй, вукхунна дӀабоьхкина буй, вукхунна чубоьхкина буй бохуш. Вай хӀун боху? Вай тахана дин лело марзо хилча, хӀара бусулба дин лелош, шен ден-ненан юкъахь хуьлуш, шен кертахь, шен хӀусамехь, ша а шен доьзал денбан гӀорта вай, маьрша даха гӀорта вай боху. Ма леладе и зулам, ма леладе и питана. Милицехь болх беш велахь, фатваш луш цара, и вен мегар ду, мунафикъ ву иза боху. Милицехь болх беш. Ва цхьана ца вахана, цхьана вахана сом ца даьккхича, шен доьзал ца кхаьчча волу. Директор балхонехь иза вен мегар ду. Хьалха фатваш лу цара. Царна хьалха бевллачарна. Уьш лаьтташ бац, цара гуччохь хьалуш ду уьш. Уьш керста нах бу, уьш мунафикъинаш бу, уьш дуй хьуна динах дӀабирзина нах бу, уьш байар цхьа а дац. ТӀаккха 15 шо кхаьчна хила волуш волу доьзалхо, Ӏеха а вахана, Ӏеха а велла, хьалавахча, цо дуьйцу, иштта-иштта хьал ду хьуна олий дӀа а гойтий, и Ӏеха а вой, бер хьехо атта ма дуй. И эккха а оьхуьй, гӀодаюкъ тӀе мийна а юьйцу. И бер хӀаллак а дой, хӀара велахь, важа велахь, камикадзе валахь, вахьа а боху, уьш хӀаллакбелахь боху. Шаьш хӀунда ца бовлу те уьш камикадзеш? И хьоьхуш берш, и дуьйцуш берш, шаьш хӀунда ца бовлу те? Тахана вай доьзалш ма Ӏехабайта вай. Делан къинхетам цӀа баьхкина, уьш масийтта кӀант ву, царна тӀехь беш бохк бу, уьш маьрша баха гӀерташ лелаш, хьалха бевллаш бу. Ӏедал агӀо уьш маьрша а баьхна, шайн дена, шайн нанна пайде хилийта. Тахана хӀокху сахьт, хӀокху минотехь вай юкъахь лелаш бу и нах, и питана деш хир болуш болу нах, уьш луьйш бу. Хьан гучуволуш цхьа а вац. наха бусулба дин марзо хилийта. Тахана бусулба кхайкха ца хилча, бусулба дин хир дуй цуьнгахь? Бусулба нах ца хилча, бусулба дин хир дуй? И бусулба дин дӀалело бусулба нах беза вай. Цундела вай ваьш хӀаллакдайта ца деза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تقوم الساعة», къемат де хӀуттур ма дац, «حتى يقبض العلم», Ӏилма нахана юкъара дӀаэцна. Ӏилма долуш, хьекъал долуш хир болуш болу нах эцбелла вай, Ӏовдал нах, хьекъал долуш хир болуш болу нах и совбевлла вай юкъахь. И гуш ду вай, и хууш ду вай. «وتكثر الزلازل», мотт бегамаш дукха хилла. ХӀо нохчийн чохь бегина ца Ӏаш, хӀо дуьненан неӀ а беа, кхоччуш тӀехь бегош бу шуна. Мотт бегар. И хӀун ду? Ӏосалла совъяла, питана совдала. «وتكثر الفتن، وتظهر الفتن», питанаш совдовла. Тахана цу наха деш дерг питана ма ду. Бусулба нахана юкъахь питана ду цара деш дерг. Бусулба дин юкъахь питана ду цара деш дерг. Тахана вирд бохуш волу стаг и кеч ву аьлча, иза а бусулба бу Дела цхьаъ веш, хӀара а бусулба бу Дела цхьаъ веш. ХӀокхо боху, ахь вирд даккхар хьарам ду, бидӀат ду. Ахь Дела хьехор хьарам ду, бидӀат ду. Вовшийн моттал ма дуй цара. Мичахь ду? Деллий де вай хьехош дерг, хьалха дӀабахкина болуш болчу Ӏелам наха дийца а дийцина, церан дерригашкахь саца а дерг. Бакъдерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мага а дина, цуьнан асхьабаш лела а дина. Элчанна йитина хилла йолуш йолу чо хуьлийла, цуьнан хьацар, цуьнан чо, и цо ламаз дина хилла йолуш йолу, цӀело, беркат оьцуш, лелла хилла болуш болу асхьабаш, царна тӀаьхьа хӀиттина хилла болуш болу табиӀин, цунна тӀаьхьа баьхкина хилла болу. Цунна тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу и баккхий Ӏелам нах шайна яздинарш. Церан дерригашкахь тесна хилла долуш долу хӀума, тахана ваххабисташа хӀун деш ду хьуна аьлча, церан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь вина хилла йолуш йолу хӀусам и хьаькхина дӀаяьккхина цара Саудовский Аравия. Цунна тӀехь Хадижа, Элчан хӀусамнана хилла йолуш йолу. Хадижа чохь Ӏийна хилла йолуш йолу хӀусам хьаькхина дӀаяьккхина цара. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара хӀижрат дина Мадинат веана хилла волуш волу. Мадинатахь Абу Айюб ал-Ансари, Элчан асхьаб, цу хӀусаме хӀоьттина, Ӏийна иза, хан даьккхина цо, шена цӀа даллалц. И хӀусам, и чохь Ӏийна хилла йолуш йолу хӀусам хьаькхина дӀаяьккхина цара. Церан хьош хьалшина цара и хилла меттехь. Церан хьайсарш тӀехь дӀатосуш, хьаьжнаш кхочуш меттигаш йина цара.